Selamat pagi dan salam Malaysia Madani. Budaya membaca amalan mulia perlu diterapkan dalam jiwa generasi Madani untuk melahirkan generasi muda yang berilmu dan berdaya saing. Sekepal ilmu di dada menjadi sinar penyuluh hidup, menjadi benteng mendapati cabaran, menjadi tonggak menerajui budaya bangsa. Dengan kesempatan ini, izinkan saya membicarakan sebuah karya yang syarat dengan keindahan bahasa dan kedalaman makna, yaitu buku Hatimu Aisyah, nukilan sastrawan negara Datuk Dr. Zurina Hassan. Beliau wanita pertama yang dianugerahkan gelaran sastrawan negara pada 13 Oktober 2015 dan ditabarkan sebagai sastrawan negara yang ke-13. Beliau bukan sahaja sebagai seorang penulis, malah penyair terulung. Nama diberi Elisa Jamal Anawili, saya pelajar tingkatan 5, merupakan anak didik SMK Bandar Bintamo dengan kod sekolah YEA 6301. Setelah membaca buku ini, saya merasa begitu teruja untuk berkongsi resesi buku Hatimu Aisyah. Sebelum saya mengulas buku ini dengan lebih terperinci, boleh kiranya kita berkenan dahulu dengan novel Hatimu Aisyah hasil terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka pada tahun 2019. Novel ini mengandungi 175 muka surat dan digarap dalam 26 bab. Novel Hatimu Aisyah menyingkap lembaran kehidupan seorang gadis bernama Aisyah yang bergelut dengan berbagai ranjau dan onak kehidupan. Dari wajah pada kulit buku ini tersingkap dua era kehidupan, seorang gadis yang masih segar dalam meniti liku-liku usia dan seorang wanita tua yang menyimpan 1001 kisah yang tidak terucap. Mencerminkan perjalanan Aisyah dalam menempani ranjau kehidupan dari gemilang impian remaja hingga menggapai himmah kedewasaan. Datuk Dr. Zurina Hassan telah menggambarkan perjalanan hidup seorang wanita yang bernama Aisyah dari saat dilahirkan menjadi kanak-kanak, istri, ibu, dan berakhirnya dengan menjadi seorang nenek. Aisyah dibesarkan dalam suasana kampung yang susah, tiada pendidikan, berpegang teguh pada adat dan pantang larang untuk seorang perempuan. Aisyah menjadi anak sulung perempuan, diajar membuat segala kerja rumah sejak dari kecil karena ibu dan ayahnya membanting tulang di sawah. Seawal usia 12 tahun, Aisyah telah dikawinkan dengan suaminya yang bernama Ayu. Mereka sangat mementingkan pelajaran dan pendidikan untuk anak-anaknya walaupun ditentang oleh ibunya. Namun yang paling klimaks dalam novel ini sama di mana Aisyah terpaksa berdepan dengan anaknya sendiri, terutama anak perempuannya yang jauh berbeza dengan suasana zaman dia dibesarkan. Anak-anaknya telah bersekolah, berpendidikan tinggi. Anak-anaknya menyanggah kebenaran yang dipelajarinya dahulu, bersoal jawab mengenai sesuatu yang meragukan, membantah peraturan adat yang mereka anggap lapuk dan usang. Semua tindakan mereka tidak pernah terlintas di hatinya, apalagi untuk dilakukan pada zamannya dulu. Pada mulanya, Aisyah sangat sukar untuk menerima perubahan ini, tetapi akhirnya dia terpaksa menerima hakikat bahwa arus zaman sudah berubah. Meskipun dia merasa pilu dan tidak sampai hati melihat perpindahan anak-anaknya berhijrah ke kota. Pengakhiran novel ini penuh dengan kegembiraan, walaupun ada masa Aisyah sedih dengan anak-anaknya, tetapi mereka tetap sayangkan dia dan menghargainya. Cuma zaman mereka sudah sangat berubah dan Aisyah menerima takdir itu dengan reda. Dalam merungkai keistimewaan buku ini, novel Hatimu Aisyah mengangkat tema kasih sayang, pengorbanan, dan ketabahan yang menjadi nadi dalam kehidupan manusia. Laksana sang surya yang tidak jemu menyinari bumi, kasih ibu dan pengorbanannya menjadi tunjang dalam naskah ini, mengajar kita tentang harga sebuah keikhlasan dan erti ketulusan yang sejati. Keistimewaan karya ini terselap melalui keindahan bahasa dan kosakata yang tersulap indah, umpama untayan mutiara yang disusun penuh seni. Datuk Dr. Zurina Hassan menghidangkan kisah ini dengan laras bahasa yang luhur, penuh estetika dan kaya dengan perasaan yang menggentarkan sukma, mampu menyentuh hati pembaca. Pengolahan buku ini syarat dengan mesej yang banyak mengandungi nilai murni dan pengajaran.
Ia mengajarkan kita untuk menghargai mereka yang telah menabur jasa, terutamanya kepada orang tua kita. Dalam gelora dunia yang penuh kepalsuan, novel ini mengajak kita untuk kembali kepada adat warisan, nilai-nilai murni, dan hidup bertunjangkan agama yang kian terhakis di arus zaman. Sesungguhnya novel Hatimu Aisyah wajar menjadi serta pemindah dan jiwa buat para pembaca yang dahagakan hikmah dan pengajaran. Boleh dikatakan novel ini merupakan satu rujukan kehidupan kepada generasi kini. Tuntasnya jelas menunjukkan novel ini penuh dengan keunikannya tersendiri sehingga mampu mengugah hati pembaca. Ilmu dan pengalaman yang luas mampu mendewasakan kita. Nadi ilmu, amalan membaca. Sekian, terima kasih.